Mejuah-juah man banta Mamre si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan. Seakap paksana kita ngorati Kata Dibata arah bahan PA Mamrenta i bas minggu enda. Amin gia kondisinta dalam keadaan si khusus denga, kita ibatasi guna perjumpaan-perjumpaan secara perjumpaan terem-terem secara fisik, tapi la e ngkurangi ketedehen ateta guna ngerembakken diri ku Dibata, bage pe ersukuten man baNa arah KataNa si jadi oratenta, sekalenda arah bahan PA-nta, bahan PA Mamre sada minggu enda. Janah guna si e, amin gia kita pedauh-dauh ingan tading, tapi sisikapkenlah Pustaka Si Badianta, ende-enden pe ola ka kita lupa bagi semalna i bas PA-nta sisikapken persembahenta, sisikapken ka persembahenta si endesken kari bas paksana, janah pelaporna banci siatur kari arah pengurus Mamre sektorta. Sope denga sioge Kata Dibata, rende lebe bas Endenta nomor 21, ayat 1 ras 3, 21 ayat 1 ras 3, O Tuhan si erkuah ate, siendeken. O Tuhan si erkuah ate, man kami si perdosa e, ipuji kami me gelarNdu, perban liasNdu mbelin e. Dengkehken sora kami e, begiken toton kami pe. Reh ka pe Kesah Si Badia, isuruh Kam ku kami ka, peteguh kiniteken kami, kami si enggo pilih Kam. Perban si e sembahNdu nge, pujin ras sembah kami e. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, iluh kami gelarNdu si badia. Genden tetap kami ngataken bujur, sebab i bas kerina perdalinen kegeluhen kami si bugabana pe, lit kap i bas lias ras perkuah ateNdu. Bapa si ni Surga, paksa enda kami tuhu-tuhu ermetedeh ate guna ngerembakken diri ku Kam, i tengah-tengah rikutken kondisi si khusus hadapi kami sehubungen ras virus COVID-19. Kami la banci ngelakoken perjumpan-perjumpan bagi semal ilakoken kami, Bapa, demi mendukung program guna mencegah berkembangna, menularna virus COVID-19 enda. Amin bage nge Bapa, tedeh ate kami tetap ras-ras ngorati KataNdu. Amin gia i bas ingan kami sekalak-sekalak kami ringan Bapa, tapi ras-ras kami ngoge KataNdu sebagai bahan PA kami. Sampat kami alu KesahNdu si Badia Bapa gelah ngasup ngidah kebenaran KataNdu e, guna ialoken ipakeken kami bas kegeluhen enda. Amin gia si gugapana pe perdalinen kegeluhen kami. Endesken kami PA kami enda ku bas tanNdu saja Bapa, i bas man ras bas kedungenna guna kemulianNdu saja. Terpuji kami bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mamre si ikelengi Tuhan, rikutken bahan PA-nta sekalenda, lit dua nats si jadi perikop oratenta bas bahan PA-nta, e me si pemena i bas Kitab Kuan-kuanen bindu 10 ayat 22, si peduaken kari, e me Epesus pasal 4 ayat 25 seh 32. Kuan-kuanen 10 ayat 22, bagenda kap isuratken i bas Pustaka Si Badia nina, "Erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak. Erdahin erbintuas labo nambahi kebayaken." Nats si peduaken, Epesus pasal 4 ayat 25 seh 32, bagenda ka isuratken i bas Pustaka Si Badianta, bari si banci sinen bas pustakanta sekala-sekala. Ola nai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sebab kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari, ola nai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak i bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sabap Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh. Ola nai kam siisak-isaken ntah sicekurak-cekuraken. Ola nai sitik pe erlem-elem, tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Enda me kata ndai, adi rikutken bahan bimbingen perpulungen jabu-jabunta, temanta e singetken kerna ersembah arah pendahin. Kita ngerana soal si e, kuakap sada hal lebe memang sisadari kal, mungkin tedeh kal ate erdahin pe, tapi dalam kondisi ruang gerakta pe ibatasi, singetken ka soal erdahin banci tah banci reh bagesna pusuhta ermetedeh ate kerna dahin e. Tapi senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, sigargari kata Dibata sekalenda, gelah reh payona pengangkanta kerna orat erdahin bas kita kalak si tek man Dibata, gelah alu bage, amin gia kondisinta dibatasi, ruang gerakta mungkin terbatas pe dahin-dahin si banci sidahiken, tapi banci kam lit hal-hal si banci silakoken dalam kondisi si bagenda rupana guna ncidahken maka kita sikerajangen Dibata. Tapi sope denga kita seh ku bas topikta enda, ngerana kita lebe soal bahanta enda, e me surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus. Adi sitengeti kerinana, maka sidat maka tema besarna si turna Epesus e me kuga icidahken sura-sura Dibata guna mpersadaken kerina si nasa lit, malah si Surga ras i doni enda ersada kerina, janah Kristus jadi kepalana, Ia me Rajanta. Nah, em situhuna icidahken bas surat Epesus enda sura-sura Dibata guna mpersadaken kerina si nasa lit, i ja Kristus jadi Rajanta, Ia kepalanta. Guna si e, senina-senina Mamre, maka sada si ilakoken Dibata e me ngelakoken lebe penebusen man anak-anakNa si nggeluh denga i bas iketen dosa ras kematen, e me alu mereken AnakNa si Tonggal Kristus Tuhanta mate kayu persilang. Alu e me kita ipekuanak, alu e me kita itebusi, alu e me kita ipelimbarui jadi anak-anak Dibata, jadi bangsa sikerajangen Dibata. Alu bage me maka kita banci jadi aron Dibata guna nehi misina ndai, e me mpersadaken kerina si nasa lit i teruh gemgemen kuasa Rajanta, pemimpin si tuhu-tuhu, e me Kristus Tuhanta. Alu bage, si dat senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, arah perikopta pe bicara sioge secara penuh perikopta enda, maka kepeken teksta labo saja ngerana soal erdahin, tapi sada bagin ngenca. Tapi kuga anak-anak Dibata ndai si itebus ndai la banci lang nadingken geluh si ndekah, geluh si male, ngaloken kegeluhen si mbaru, kegeluhen penebusen Kristus, kegeluhen si mbaru, i ja Kesah Dibata imeteraiken bas dirinta, e jadi capta jadi sikerajangen Dibata. Bage me lebe kerna pengantar teksta enda, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka erdandanken si e, genduari sebagai manusia baru, tinepa si mbaru, kalak si nggeluhken geluh si mbaru, la saja lebe soal dahin, saja soal pendahin kari si stressing, tapi lit piga-piga hal jadi catatan man banta i bas bahan PA-nta enda. Sada lebe nina, olanai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu man seninana, sebab kerina kita ringring i bas sada kula. Dage e lage ncidahken kegeluhen si mbaru ndai, ngatakenca maka lanai oratna erbual, tapi ngeranalah kerna si tuhu-tuhu man seninana. Engkai e? Sebab kita enggo ijadiken jadi bagin kula ni Kristus, anak-anak Dibata, nggeluhken kegeluhen si mbaru, enggo imeteraiken kita alu KesahNa si Badia, bangsa sikerajangen Dibata, e lebe. Dage, perubahan kegeluhen si lebe sidah je. Adi merawa kam nina, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ban buari. Erlem-lem e la biak geluh si mbaru, sebab Kristus Tuhanta si nebusi kita ndai pe, labo Ia erlem-lem tapi dem alu perkuah ate, janah e me icidahkenNa i bas Ia ngalemi salah dosanta. Nah, si deban tentu mbaru ka jadi oratenta ngingetkenca maka labo mesunah guna kalak si bujur nggit kalak mate, guna kalak mehuli banci jadi. Tapi justru paksa kita nggeluh i bas kejahaten, i bas dosa denga, Kristus mate guna nebusi kita, guna ngkelini kita. Perkuah ate Dibata si lanai lang-lang belinna, ncidahkenca maka la Ia ertaktak kerna dosanta. Adi siterjemahken terdahulu tentu, la Ia lem-lem man banta i bas pemberontakenta man baNa. Tentu alu bage, nggeluhken kegeluhen i bas perasaan Kristus geluh si mbaru ndai, la ka oratna kita merawa dingen nimpen nembeh, janah erlem-lem i bas kegeluhenta. Janah pe tengeti gelah ula bere kesempaten man si Iblis. Jadi, i bas kerembaken ras Dibata, i ja kegeluhenta kegeluhen si mbaru ndai, kita ibereken persinget gelah pentar ndalani wari-wari enda, gelah ula bere kesempaten man si Iblis. Nats deban ngatakenca maka, Paulus ka ningetkenca maka, kerina wari-wari enda jahat nina. Nah, banci mbue cara kita banci ngertikenca. Tapi aku megati ngingetkenca, engkai maka kerina wari-wari enda jahat? Sebab harus iangkai maka labo lit sada detik pe si la ipake penguasa kegelapen lako la nirangken kita ras Dibata. Ertina tiap detik pakekenna guna nirangken kita ras Dibata. E maka kerina wari-wari jahat, kerina wari-wari, kerina paksa-paksa banci pakeken si Iblis. Uga dage maka jadiken wari-wari mehuli. Ola ka bere sada detik pe lewat, la ngerembakken diri ku Dibata. Bagi kita genduari enda pe, i bas situasi enda pe, sirembakken diri man Dibata, sukuten man baNa gelah, ya, pentar kita, la kita panik, labo kearun ateta ngkuasai, tapi pe la ka kita congkak rohani i bas menyikapisa, seh maka, ya, sok hebat ka kita erbas erkiniteken man Tuhan, ninta, ya, Dibata nge si ngkawali kita, lo ka jagoan virus corona sangken di kuasa Dibata payo nge, tapi perlu ka si garis bawahi maka kita ka pe tentu alat Dibata nge guna mengatasi kuasa-kuasa si nama kecedan man jelma enda termasuk virus corona ndai. Alu bage, ola bere kesempaten man si Iblis, ertina pakeken kerina waktu guna ngerbak kedi ras Dibata, ras makekensa rikutken si ngena atena. Alu bage kesempaten Dibata ngenca lit i bas kegeluhenta. Jadi e piga-piga cataten dage ngerana soal kegeluhen si mbaru ndai. Seh kita ku topik khususta si jadi stressing i bas-bas PA-ta sekalenda, si ngatakensa nina, kalak si nangko gelgel nari olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si bas kepiceten. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, siangkai nge maka pendahin e sidahiken i bas doni enda. Adi ndube ope denga manusia ndabuh ku bas dosa, e dalam rangka mengemban mandat Dibata, i bas kerembaken si Dibata, kita iteba sentudu setempasna, kita gambar Dibata, kita perwakilen Dibata, kita erdahin dalan keamanenna e me demi doni enda taluken isina. Tapi Mamre si kelengi Tuhan, i bas umput-umputenna isingetken maka kepeken manusia ndabuh ku bas dosa, tersinget maka pendahin ndai lit sitik pergeserenna si pahami kita, e me, cur-cur panasndu darami nakanndu. Alu bage, paksa si siidah maka dahin e adalah bagin dari ukumen si isehken Dibata, ras tujun guna ndatken nakan alu erpala-pala. Bage me peran. Tapi sekali nari, terpuji Dibata i bas Surga si meganjangna, ndai bas enggo isingetken maka kepeken Dibata enggo ngelakoken penebusen man banta gelah kita lanai bo nggeluh i bas gemgemen rim-rimen dosa ras kematen ndai. Seh maka enggo ka berubah genduari pengangkanta kerna dahin e, erdahin e bukan lagi dalam kutuk, ras dahin e pe la ka bo guna ndarami nakan pe, sekali banci terbagesen si gargari ras-ras. Alu bage maka i bas persadanta ras Kristus Jesus kita enggo manusia si mbaru. Sebagai manusia si mbaru maka erdahin e adalah hakekat si warisi kita Dibata. Usur kal sibelasken pemahamenta sebagai kalak si tek man Dibata. Aku bekerja karena Bapaku bekerja. Alu bage senina-senina Mamre, maka pendahin e adalah bentuk kita ngamini, ngayuken, mengaminken hakekat si ibereken Dibata bas dirinta enda. Dage pendahin e sekali nari labo kutuk nari, tapi keriahenta kal, sebab e ncidahken biak Dibata i bas dirinta enda, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage pendahin e sikataken bujur man Dibata, maka dalam kondisi si bagenda rupana, mungkin rukur pe kita terbuai ndai ateta sidahiken, tapi labo soal si e kal si paling penting, tapi gelah sipahami maka erdahin e adalah hakekat Bapa si warisi kita, e maka bicara gia ruang gerakta paksana kal ibatasi genduari rikutken strategita bersama menghambat perkembangan virus COVID-19 ndai. Tapi kai si banci silakoken? Ya, teman-teman si dalam tanda petik gelgel ku kantor ndahiken dahinna, tapi banci arah rumah secara online, atau si debanna, atau mungkin enggo urak kal si harus aktivitas, tapi i rumah pe banci nge labo kita ngadi ngelakoken hal-hal si banci silakoken, ncidahken maka lit hakekat Bapa ndai bas kita, lit hakekat Dibata si warisi kita, la ka kondisi si bagenda rupana simanfaatken hanya berleha-leha, bermalas-malasen, ya, kesempatan kal guna pegur-gur daging kula. Tek aku labo lit kita bagi sebagai Mamre saja, tentu erpalasken kata Dibata jadi persinget man banta senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka bicara ibatasi gia ruang gerakta, beraktivitas kita, kai-kai banci silakoken. Adi aku ndai pagi-pagi ndai, ya, sekeliling-sekeliling rumah, ruang dalam je, tah kai-kai kupesikap, bage kira-kira, dananken dahin e adalah hakekat si rehna i bas Dibata nari. Jenari Mamre si kelengi Tuhan, memang labo terpersoken bahwa pendahin e rusur terkait ku bas guna ndatken keperlun nggeluh. Tapi perlu jadi catatan kal man banta, PA-nta enda sekali enda sisingetken maka arah oratenta si pertama ndai, Kuan-kuanen 10 ayat 22 pe ndai luar biasa mpersingeti kita, senina Mamre. Ngatakenca maka, labo pendahinta, labo erdalanken erbin tuas, labo banci empet kal dahin maka kita banci bayak. Labo erbansa kita ndatken pasu-pasu, labo. Nah, maka singetken ndai, erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak. Erdahin erbin tuas labo nambahi kebayaken. Adi Masmur 127 kai singetken man banta, maka percuma kap lampas medak nina, latih erdahin. Sebab Tuhan nehken pasu-pasuna man kalak si ikelinina, sangana tunduh nina. Tapi si engkai kuakap labo ngajuk kita, sekali nari bagi singetken kami ndai lebe ndai, labo bermalas-malas, labo gelah tunduh, tapi gelah sekali nari erdahin e hakikat Bapa si dalanken, janah orientasinta pe anem realita ras sedekah enda pe terkait kal rusur arah e ka kita ndatken keperlunta. Tapi kepeken, sangatlah perlu iperdiateken maka orientasinta labo ulih. Tapi orientasinta erdahin adalah ncidahken hakikat Bapa i bas kegeluhenta. E maka, erdahin e tanggung jawabta, malah adi banci kataken, soal pasu-pasu, soal ulih Dibata nge merekensa pe. Bagi kita, terjeng nuanken page nge situhuna pe ngarak-ngaraksa bicara kin nuan page ndai. Si erbansa erbuah labo kita. Dibata nge si erbansa erbuah, ras piga kali lipat ganda. Memang teknologi ntah pemetehta makin berkembang genduari, tempa enggo banci sibeluhi siakap, kali piga sibahan produksinta mungkin banci jadi. Tapi harus inget maka pasu-pasu Dibata nge si erbansa kita bayak. Pasu-pasu Dibata nge si erbansa kita icukupken. Pasu-pasu Dibata nge si erbansa kita ermalem ate. Tapi tanggung jawabta guna erdahin cidahken hakikat Bapa. Si perdiateken oratenta ndai ningetkensa maka, kalak si nangko gelgel nari olana ia nangko, kalimat pertobaten ka e. Kalimat pertobaten. Si gelgel nangko olana ia nangko, berubah total. Tapi kepeken labo bicara kin aturen baris berbaris nai, tidak sekedar balik kanan. Tapi balik kanan jalan. Jadi la mutar arah ngenca, tapi berjalan. Tangkas e i bas umputun ningetkensa maka, erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna. Janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Perdiateken je senina-senina Mamre i bas bahan PA-nta enda, luar biasa banci mpersingeti kita maka geluh si mbaru ndai adalah perubahan seluruh totalitas i bas kegeluhenta enda, erpengala kepak Dibata, tapi la kenca pengala iperhadapken ras jumpa ras Dibata, tapi pe perdalan pengkebet si kelinana pe silakoken. Adi ndai nangko dalam erti tentu ngerugiken kalak. Muat sikerajangen kalak, si perajang jadi sikerajangenta. Si erbansa tentu kalak kekurangen, enem gia daten, ipengadi, tapi la ka terjeng je ngenca, adi ndai bagi gambarken ndai, pinangko muat sikerajangen kalak guna memenuhi keperlunna, la saja ngadi nangko lanai muat keperlun kalak jadi keperlunna ipakekenna, tapi pe erdahin ndatken keperlunna, tapi la titik, tapi gelah jenari gelah lit i bas ia guna nampati kalak i bas kepiceten. Alu bage senina-senina Mamre, ipersingeti kita kepeken sekali hakikat orang hidup baru, hakikat nggeluh sebagai anak-anak Dibata, hakikat panggilan orang percaya. E me, mewarisi hakikat Bapa, adi sekalenda topikta erdahin, diberkati, tapi bukan diberkati suman, tapi menjadi berkat. Jadi alu bage e siidah enda, maka arah pendahinta si geser orientasinta, la kita berorientasi ulih saja, adi ulih ngenca, banci denga hakikat pinangko ndai banci erdalan bas geluhta. Guna ndatken ulih e, terlindas kaus kemuhenta, la erbansa kalak e lanai kenan kai pe, tapi dat ulih si mbue, banci hakikat pinangko, erdahin nge kita. Tapi paksa si geser orientasinta, memenuhi hakikat Bapa, maka Bas pendahin e si dahiken erbin tuas kita, labo orientisa gundatken ulih so ulih e Dibata merekensa, Dibata masu-masusa, kalak si erdahin alu tutus ipasu-pasu Tuhan, icukupken Dibata, tapi pe guna jadi pasu-pasu. E maka man perukuren senina si Mamre, maka erdahin e, ya memang realitana sidat arah keperlunta, tapi la terjeng-jeng ngenca labo keperlunta si iayaki, gelah ula kari si baba-baba denga biak pinangko ndai, tapi justru arah erdahin e labo saja kita ibere Tuhan ndatken keperlunta, tapi pe jadi pasu-pasu. E me hakikat pendahin. Alu bage, paksa e silakoken, enggo jadi kai si jadi topikta enda maka erdahin e, e me ibadahta. Erdahin e, e me ersembah man Tuhan. Pendahinta e jadi jabatan rohani dalam tanda petik, usur kupake istilahna engkai, bujur ninta man Dibata, dananken pemahamen si ialoken kita arah pengajaren bapa gerejanta, ngatakensa maka situhuna man kita, Mamre, pendahin e kerina situhuna adalah jabatan rohani dalam tanda petik adi si gejap e bekas pendilo Tuhan. Maka profesi-profesinta kerina, ya, si aminilah ras ngataken bujurlah kita man Tuhan, maka itu adalah panggilan Tuhan man banta. Adi bahasa sederhana, aku rusur kubahasaken maka, labo ka lebih ilahi, labo ka lebih rohani, dahin jadi pandita asa jadi perjuma. Adi si gejaplah maka Tuhan ndilo kita jadi perjuma. Semaka sebagai perjuma si tedahken Bapa, tutus kita ndahiken dahin e berkualitas dahinta e, janah ipasu-pasu Tuhan, arah e kita jadi pasu-pasu, sebab lit kalak si banci ndatken keperlunna, nama kiniulin ban kegeluhenna. E maka bicara kin turi-turin kukung, la ka sitama formalin buah tomat gelah ula macik ia. So adi si formalin tentu si konsumsisa tak jadi pinakit man bana, la e si kerajangen, tapi erdahin kita jadi pasu-pasu. Maka perjuma, perbinaga, perkantor, kontraktor, ras si debanna kerina, sejajar e kerina ras dahin, katakenlah bagi kami, si aku si belasken dua dahin pandita, lam pandita pe kugejap labo profesi pendilo ka nge panggilan. Jadi ketika paksa e si gejap kerina pendilo Tuhan, maka pendahinta e kerinana adalah jadi ibadahta man Dibata. Alu bage senina si Mamre si kelengi Tuhan, maka ya, siumputi dage aktivitasta erdahin, cidahken hakikat Bapa nai, nambia genduari sedikit terbatas ruang gerakta, tapi mari rukurlah kita, kai banci silakoken aktivitasta, ula ka sikurangi jam istirahatta, gelah kualitas hidupta pe sehat mejuah-juah, mampu menolak dan menaklukkan virus corona si mungkin seh man banta pe, sebab bagi si begi berita banci kang sembuh sendiri, jadi tingkat kekebalan tubuhta luar biasa bage ka ia, janah kita jadi pasu-pasu, e maka nambia sibatasi dengan ruang gerak, ula sisalahi ise pe, bage maka ketedehen ate Dibata ka genduari man banta, jadi pasu-pasu man kalak si deban. Alu bage Dibata tetap si masu-masu pendahinta, cucurken Tuhan si mehulina man banta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami, pingetken man kami maka enggo kap kami ipekuanakNdu jadi anak-anakNdu. Sebagai manusia baru si tetap ipelimbarui Bapa, la banci lang tutus kami erdahin ncidahken biakNdu jine i bas kegeluhen kami enda, ras adi e ilakoken kami, tentu teridah kualitas pendahin kami, ras la banci lang pasu-pasuNdu simpar seh maka la gia perayaken kami secara perulihen, tapi tek kami dat ulih. Labo saja guna kiniulin kami, tapi guna paksa banci kami jadi pasu-pasu. KesahNdu si Badia nampati kami, makeken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, siendesken dage persembahan si sikapken kita ndai man Dibata, iherta ngendeken ende-endenta nomor 290. 290. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penapatNdu, mbelin tergejap bas ngasupku. Labo erkiteken dahinku, labo erkiteken pangkatku, tapi perbahan perkuahNdu, malem ateku tuhu-tuhu. Ertoto kita, Mamre si kelengi Tuhan, kerna persembahen seh ku bas pertoton sapatta, toto kita. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngelbuh gelarNdu si badia, Bapa, ras sikataken kami bujur man baNdu. Janah kataNdu siangkai kami maka Kam labo pernah berkarya i bas kegeluhen kami enda guna nehken pasu-pasuNdu i bas kerina perdalinen kegeluhen kami. Malah inget kami maka labo saja paksa kami erdahin, tapi paksa kami tunduh pe simpar jujurken Kam pasu-pasuNdu. E maka i bas kondisi si khusus hadapi kami genduari enda pe tek kami, Bapa, la erkeri-kerin keleng ateNdu. Sebab e kataken kami bujur man baNdu arah nehken persembahen kami. Tentu guna kemulian gelarNdu ras guna persadan kesaksin pelayanan gerejaNdu, terlebih khusus ka i bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari tetap kami erpengendes ku Kam, Bapa, gelah sue ras kataNdu, dahin kami, i bas kami beraktivitas, i bas kegeluhen si ibereken Kam man kami, gelah kedaten e i bas kerembaken ras Kam, lakoken kami i bas penuturi pengelai si rikutken pemasu-masuNdu, Bapa, semaka labo kami banci juru kemalun kekurangen i bas kegeluhen enda. Tapi simpar nge kami, Bapa, sebab kami idilo, ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Tek kal kami e jadi bas kegeluhen kami. Jenari Bapa si ni Surga, endesken kami diri kami, ras jabu kami, pendahin kami, usaha kami ku bas tanNdu pe. Terlebih bas kondisi si bagenda rupana, Bapa, bereken kepentaren man kami guna menyikapisa. Bereken kinigenggengen ka, bereken kesabaren. Jenari ngasup kami rusur njaga kualitas geluh kami. Kai si banci ilakoken kami, ilakoken kami, anem gia i bas ruang gerak si terbatas. Jenari Bapa, jaga kawali kami i bas kerina kuasa-kuasa si ilat nari, rim-rimen kuasa pinakit, termasuk tedeh ate kami pe, e me kami terlepas i bas virus COVID-19 si paksa percakapen doni genduari enda, o Bapa si ni Surga. Saja nge tatuturi kami kai si harus ilakoken kami, Bapa. Ipatuhi kami uga orat nggeluh si mendukung guna pencegahan, mpengadi pe perkembangan virus enda. Endesken kami ku bas tanNdu saja. Totoken kami, Tuhan, kerna anak-anakNdu si erdahin tersangkut paut ku bas menyetop pencegahan, menyetop perkembangan virus enda, uga mencegahsa. Subuk para ahli-ahli si erdahin, bage pe orang-orang medis, i bas kondisina si ditantang khusus, Bapa, bereken kesabaren, bereken kinigenggengen, bereken kengasupen ras semangat. Jenari pasu-pasu Kam, Bapa, gelah pendahinna tuhu-tuhu banci erbuahken ketenengen man kami, sebab jumpa kari tambar, jumpa orat guna perawatan si pepalemken kalak si terkena, ras jumpa pe vaksin si banci ngelawan virus enda ku bas daging keleng kami erdahin, semaka sehat mejuah-juah kami kerinana. Endesken kami, Tuhan, ku bas tangan keleng ateNdu. Terlebih-lebih kalak si paksana denga irawat terkena virus enda, Bapa, pepalemken, Tuhan. Jenari kalak si ndatken kiniseran erdalanken si e, mungkin pe lit anak jabuna, paksa enda jadi la banci sirang ia erdalanken ngadap man baNdu, Tuhan, endesken kami, pegegeha pulih kerinana. Jenari Bapa di Surga, endesken kami pe pemerintah kami ku bas tanNdu. gelah Kam bereken pasu-pasuNdu i bas kerina si ilakokenna guna engkawali rakyat Indonesia enda, terkhusus kerna virus COVID-19 enda. Bereken kepentaren, gelah turah keputusen-keputusen, kebijaken-kebijaken, aksi-aksi si banci bereken ketenengen man Indonesia si banci pulah i bas nerimen virus enda. Bage me Bapa tek kami, ras kerina kekelengen kami si pedoh tading ras kami bas paksa enda. Endesken kami ku bas tanNdu Tuhan, gelah Kam njaga kawali kerinana i bas keleng ateNdu. Enda me pertoton kami, Bapa, enda persembahen kami. Janah metedeh ate kami la ndekahsa kondisi enda, semaka banci paksana iumputi kami ka kari PA kami bagi semalna. Janah genduari enda persingeti kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu andiko ulina sedekah enda banci kami er-PA. Semaka i bas paksana banci kari mulihi kami, reh teremna kami muat bagin i bas PA Mamre. Enda pertoton kami, ras persembahen kami sehken kami ku kami bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami merasa-rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari. Sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta Mamre kerina, i ja pe ringan Dibata si masu-masu kita. Amin.